Nilhah pha. Nilhah pha imusah u i Pa Pathen, thangvahna napeuvin, nabonchauvin Jesu minin salam kahin peuve. Songja khopi, eiho ECA Church, Pu Pastor Reverend Kamkholun ahin, chutah le atohkhompi Vice Chairman ahin, houbung Secretary henlang, Local Committee lang, adeh in, Reverend Gominlun hijongle, adangdang Pastor jat chom chom icheng uvin. Reverend Thangkholen in apoh lai chun i church u hi neocha khat ana hin, music cha jong neilou, sound jong umlou. Chutah le thusei in eikouvin, kahung khan. Kalunghang behseh in, alon ijeh le kihelou, Pastor papi chu kangoh in, guitar jong neijou lou tin kana houvin. Ina khangtou mama jeng tauvin. Chujal in Pathen thangvahna kapen. Tuni lhah hi youth camp in abolnau, khanglai camp in abolnau follow up ahi jeh chun kei le kaloipa Evangelist Mangkholal, ama jong hi nahet khah lou diu ahi jeh chun, ama hi Thangkamphai Baptist Church in Evangelist a agoi ahin, Saikul Thangkamphai hon. Chutah le kei kahile New Lamlen Independent Baptist Church toh katohkhom ahin, kum 15 dihchan ahung hitan. Chutah le hiche masang chun Care Ministry India kana tongin, kum 8 kana tongin, 2001 a pat in 2008 chan chu Imphal khopia kana umin, tua gasei ding chu U Nehkam la hin Imphal a pat in hung jamlut khat umin. U Nehkam ho toh hin eiho ECA City Church la kana kaikhom uvin, 2009-10 a chun South Korea, Seoul kana jon in, Master sim din kana chen. 2011 a kaji nei jin, kaji nei hah toh, cha kanei hah toh hile, ka camp kal ho hi apateu hi kei gol ngen ahin. Gasei ding chun kei jong hi kachapang behseh tapon, kum 50 kalhin ahitan. Henglep langa camp bol a kache ahile, nungah gollhang camp atiuvin mi 300 val ana kikhom uvin. Pastor Kamkholun in ministry apoh lai ahin. Henglep area AWC chairman Upa Letjathang ho kei dia ka u atahpen ahi. Hichea camp pel a hung jouse chu kaloi ho changin ana hin. Tua hi kei kacha atahpen hi kum 8 hinalai ahi. Hijeh chun kagel in hile, amaho kum 25, kum 30 ahung lhin phat le kei kateh mong mong ding dan ahi. Hijeh chun kachapa jah khun, boi, khang loi loi ji, khang loi loi ji. Napa hi kiboi vah ding hitai. Phat chomcha kanei hitai, katin. Hijeh chun kisuhkhang thah ding kanom behseh in hile, kaloinu koma i oipu isuhlhah ding hitin, tulai hi Thingchom a pat a hi, Lajangphai pat a Thingchom, Thingchom pat Saidan kahiti che che jing hon, nilhah seh a hi work kabol hon ahi. Pathen in chapa ni chanu khat eipen, chutah le laiya Vice Chairman Upa Pu jong hi Central Church a um lai uvin, Korea pen a kahung doh jeh chun la hin camp tabang kabol uvin, a in uva jong en kinen lai ana lhung kit tan. Kaven ahile kakipah in Pathen kathangvah e. Inkote ho tulai i umchan u kaven ahile tuchung hi eiho sung, eiho khopi a hung kai ho, tuni lhah a nute pate mit kavet na hile na psychology jouseu kaman tan. Kipah hi khatcha na um hi. Namu bong eng ngong jing uve. Seichim ponge Pakai, na ngailutna ti kisa a. Hiti ngen ngam ni velo. Kon ipi abol ham jong helou. Kavet na hi lungset setna um uvin na. Hijeh chun lhagao thu a hi dry. Sappao a kisei dry na hiuvin. Na got than uve ti kasei got e. Lhagao a mi hung heldoh phat le, Khut beng o ti angai tapon, khut abeh thei jeng ahi. Hijeh chun la sah o ti angai pon, la asah jeng ahi. Tunin insung u hi adam tapoi ti kahet jeh in, kahung lhun hin sermon kakhel in, ka sermon ding hi maicham kiti hi kaseidoh nom in. Tuni lha a kathupi ding hile, hikoma khun maicham khat gasem in, ti thupi mangcha a chomcha kana houlim nom in, Bible chang a nalut pai jeng u hitin, Genesis bung 35na ina sim diu hintin, Genesis bung 35na hin sim nge, chang 1 a pat a chang 5 chan. Genesis bung 35, chang 1. Pathen in Jacob henga, kipat inlang Bethel lam jon touvin, jon touvin lang, hikoma chun gacheng tan. Chule na upa Esau koma kona nahung jampehna, nahenga hung kilah Pathen ding chun hikoma khun maicham khat gasem in, ati. Hijeh chun Jacob in a insung mite le aumkhompi jouse jah a, gamchom mite indoi, nangho lah a um jouse chu abonchan paidoh soh kei uvin lang, nangma nangma kisutheng uvin, chule navon kikhel soh kei uvin. Chujoule ikipat uva Bethel lam ijot tou dingu, hikoma chu keiman maicham khat Pathen kagenthei nikho a eihin houva, kachena chana eikilhonpi pa dinga kasem ding ahi, ati. Hichun amahon jong maicham, gamchom mite indoi akoi jouseu chule abil uva, abilbau abonchan Jacob apeuvin. Ahile Jacob in abonchan Shechem naivel gangpi phungnoi khat a agasel mang tai. Amaho kitoldoh jouvun akimvel dung uva khopi jouse a chun abonchauvin Pathen a kona kichatna khat ahin lhunkhum uvin. Hijeh chun amahon Jacob chate chu anungdel ngam tapouve. Pathen in athu hing isimdoh nau ichan cheh uva din phatthei eiboh peh u hen lang. Amen tiu te. Amen kiti phat le hihen tina ahi. Amen kisan kiseidohna theilou insung chu aboi aboi ahi. Inkote ho tujan hin rapture nikho le hin kikhenna um ding ahi. Rapture ahi akiti ti ahile kiholmo tona kipan ding ahi. Minun achate aholmo ding ahin. Chutah le mipan aji achate aholmo ding ahi. Pengthah le pengthah lou kikhen ding ahin, mi pengthah ho chu Pathen in vangam a dinga alah tou ding ahitai. Ahile mithi ho hung thouvin tin, chutah le eiho ahing nalai ho ihivou kikhel ding ahin, naji ngaitah toh nakihoupeh na jong ama mang jeng ding ahi. Kana kipan ding ahitai. Leiset hi pumboi a boi ding ahin, rapture, Jesu Christan mithengte alah tou, jan ham sun ham le itobang um ding ham tile vannoiya hi kiholmo tona kipan ding ahi. Ahile rapture alhung e kiti tile building ho phachom taponte, bank a sum nakoi ho jong monna nape taponte, nacha deium tahtah ho jong hithei taponte, najinu jong chu amel hoi maithei. Ahivang Jesu Christa huhhingpa kisan lou ahile phachom talou ding ahin, kipah taponte. Kiholmo tona vannoiya hi boi ding ahi. Vannoi pumpi a hi Christian kahi tia mi pengthah lou tamtah dalha um ding ahin, houbung lamkai tamtah dalha um ding ahi. Tulai a ilhendoh ho hi kavet na hile, Satan in amanchah tamtah houbung sunga kilhengdoh ahitai ti nagel lou ngai kasan ahi. Kani a laitah a rapture a che tou ding jong chu kalungdong ahi. Ju adon laitah a rapture alhun ahile vangam a ache tou ding vang katahsan pon ahi. Ajon pet laitah a Jesu Christan mithengte alah touna jan chu ahitah ahile boi ding ahi. Dalha um ding. Tulai a Bible hi vet uva le modify kibol uvin, interpretation eimahon idei cheh uva kibol u ahin, soma khat kapeh pou le aboi poi iti soh kei u ahi. Ahivangin Bible in vang hiche chu aseipon. Hiche jeh chun ken Pathen na kahin toh ahin. Hou ding le, le jeh hile foreign a kahung kium den ding ahin. Ahivangin lhagao mang ngailut jal in foreign a kaumpoi. Pathen jal in kache chena kahung kilen ahi. Pathen thangvah in um. Hijeh chun tuni hin, hikoma khun maicham khat gasem in tia Jacob koma Pakai Pathen ahung kilah in. Jacob, chen lang, Bethel lam jon touvin, na upa Esau koma nahung jampeh na, na henga hung kilah. Ama ding chun maicham khat gasem in ati chu. Tuni hin igamsung u hi ivet na hile, niseh a chate hinkho man dan veleu chun, vannoi thilbolna hi atah, athanom tauvin, chutah le, khamna theina alop tauvin, nute pate, chate kiu jong katipoi, mipa tamtah hi, Pathen a kona vahmang itam tauvin ahi. Hijeh chun pate tao talou kiti chu a insung boi ding tina ahi jeng ahi. Hijeh chun tulai hin igel diuva kanop chu ipi ham itile, maicham thudol hi nasatah in tujan hin kalungthim a hung um jeh a chu kasei ahi sopite ho. Ichateu vang Pathen jal in apengthah ijat um ham khat um jin Pathen kathangvah e. Nungah i gollhang ijat ham khat akisem phatai. Ahivang pate ho kahin hil dan hin sei nge. Maicham sem da chu mipa nu lhing nahi na. Pastor insung jong, evangelist insung jong, missionary insung jong tamtah hi achate rehab center a koi ding hung um tan. Dam lheh jengin. Ipi jeh ham itile, ikivei nau aphapon, ithilto ahoilou jeh chun, tuhin aga ine pen tauve. Aga ine u ipi ham. Sum le le nadei jeh in, na insung nadalha. Sum nadei jeh in, maicham sem ding sangin, mun chom chom a nache jin, chikah chu nachate akham gam tauve. Ana gucha tauve. Ana jong tauve. Hijeh chun Pathen in ipi jeh a Jacob hi Bethel a hi akou ham iti le, Bethel hi ivet na hile hitin asei in ahi. Genesis lang chu ivet na hile, Pakai vantil hon kemna, vana petna leiset kah ahi, na, hitia kem kido, ti ding ham step kido chu. Ladder ti ding ham, hiche hi van kelbi kido dan ahi chu. Ahile hiche van kelbi kidona chu Jacob hi jan khat amangin laimun a chun aga gih kha. Amang a chun vantil ho vana kon ahung kumlha jiuvin ache tou jiuve ati chu laimun chu. Hiche hin, hijeh chun Bethel hi jat chom tah a Bible a ana um kha hi. Pathen chenna mun tina ahi. Hijeh chun, hiche mun chu Jacob in Bethel ana sah chu. O, Pathen chenna lam kana hepon. Pathen acheng e tia Bethel asah ahi. O, Bethel ana sah in ahi. Hiche English a chu House of God. Pathen chenna in tina ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin sopite ho, ipi a nakipa lou ham? Ipi a nakipa thei talou ham iti ahile, nang tao kha talou chu iti nakipa ding ham kati chu. Atao sot ho jong kithei nom lou chu. No chance ding ding hin kitao sot le, alunghang ngen hi chu pate jouse, ipi jong kisei mong mong, hiti chan a kinga lou ti ti ji. Pate ho hitin kigel u te, nute ho jong, khanglai te ho jong, nungah gollhang ho jong. Mihem hi atao phat le phatthei chang ahi. Taona ache tou phat le phattheina hi hung kumlha ahi, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Tu jong hi veta nakino dan u hi kagel a hile. Khovah leng lou nalai a ikino dan dan u hi kidang. Ipi jong nadel got a. Nakichai phat u le puvan nakit tave tau. Ipi nanga lel nau. Hijeh a kakhoteu kimakhop behseh uva. Ahipoi, ipi bol deh diu ham, nahiti kino ham kati. Ale ahing lhum lou ding khat nei u ham. Maicham hi Pathen in nasatah a avil e. Ale igamsung uva maicham aphat lou dan hin seitange, imaicham sem u aphat lou jeh a, nasem dih lou jeh a chu tuchan a nachaten maicham hi akichat u. Maicham akiti a mipa khat ahung dingdoh le adang simlou chu Ephesi bung 6 le asim sim jeng. Chijeh a chu nachaten maicham phat le hin, napho pho jeh a chu, hung nom lou hiu chu la. Tuni chan gei maicham kasem in khatvei cha kachate kapho kha lou. Kajinu jong kapho kha poi. Maicham akiti phat le, Pathen thu bou bou hi ding. Chomcha khat Bible chang simdoh in natao tang u. Natao phat u le, phattheina chu hung kum ding chu la. Hallelujah. Nangin, chate ho nanu napa thu nu, hiche chu, ni ven, chate ho, ni noise uva chu. Kathu namen uva le nahin sot diu. Kathu namen lou le nathi vah diu hi ga ti nalai. Koi hung ding cha chu. Anang pavam tabang hi. Koi hung ding ham kati chu. Hoitah in gel te o. Na maicham ipi a pate ho, nute ho. Ipi a nachaten maicham akichat u ham tile gamsung maicham sem dih lou chu. Inkote ho, tuni hin maicham kasem phat u le vang, keima Bible chang chomcha het kasim a, kachate toh Sam a kakipan uvin, Sam kho kasim khom uva, neocha cha na, khat class 3 ahin, khat class 2 ahin. Ale amani chu Bible abon a kahop peh a kasim u chu. Kasim jou phat u le, taona, boi, Pathen neh le chah eipeh na dia itao diu, lekha nathepna dia itao diu. Ven, napa jong Pathen lhacha kahin, muntina Pathen imanchat na itao diu chu o. Tao, tao, te ta katao pai jing. Minute khat jong lhing lou chu ka sermon chu. Anangin hin kihol thu nalai. Ale hui la um to yo, kasim go ya chu. Nakhongai ta diu o. Hin hol ta diu. Lengte khat nahin simdoh nalai. David chu hung hung a. David chu hung hung a. Goliath chu aga se le. Thi chet jeng hi. Ati le achate jouse imu kamu ta. Athi chet ni ti chu apu le nung chu. Thi chet. Maicham sem dan lou chu pate ho. Effective nahi ngai. Nachate koma chu, alen ho la athusei tabang chu um hih tang o. Maicham nasem phat le nachate thanopna ding chun, ken kasem phat le, kachate ni, kachate athum uva khu, aneopen pa kum 3 aval in, hiche pa hetthei da khu kasei chu. Boi, veta Goliath cha le na len, feet 8, tong 8 ahi, tong 7 tong 8 ahin, akisen jongle, maisang khu ging jo ahi kati chu. Hichu la. Ale David chu aneovin golhang chapang ahin, ahivanga ama hi Pathen ging ahi. Hijeh chun kisen sen chu David hi ache chen, aga se ahile, lhu jing ahi tile, kangah ding ta boi tile, he pa, hin sei nalai teng u ta mittol ni va vet u chu. Kipah u chu la. Anangin, David chu hung hung a, neocha khat. Goliath chun aga sen. Thi chet nahi tile, imu kamu ta. Ineffective, oh, ineffective sa pa va. Hilou de oh. Secretary pu. Na maicham sem kisem phat ni kati. Hichu la. Nachate pastor ho jong, pastor kahin, evangelist, preacher kahi. I gamsung uva crusade camp kabol e. Muntina kache ahivanga maicham kasem phat le thu tamtah kasei le chu katao pai jing uve. Taona a cheuvin phattheina hung suh in. Taona ogin thip teng le, ti chu na, phattheina jong tang ding ahi. Na tao lou phat a chu phattheina chan lou chu. Ipi a phattheina chan lou kahe nam tile, na kipa talou pi chu la. Ipi a na kipa talou ham tile, nang tao kha talou, Pathen thu hol kha talou chu, iti na kipa dem kati. Inkote ho, tujan hin hoitah in gel u hite. Jacob jong hi achangseh a dalha tauve. Achangseh a dalha uva, ale chulai tah chun Pakai Pathen in vantil khat toh akibon ta. Jan khovah kei hin akibotpi tan ahi. Neilhan kho hung vah lha pai ding ahitai, ana ti chu. Akibotpi na hon mun ho hi vet na ahile. Kho hung vah lha pai ding ahitai tile, phatthei neiboh lou sea kalha lou ding ahi ti chu la. Nang jong na insung nasem phat jou lou lai ahile, tujan a pat hin Pathen bon pen kati chu taona. I gamsung uva kipah lou tamtah um hi la. Gal a choh chu la, building a cheng chu la, ahivang chate rehabilitation center a aum uva le iti kipah ding. Nilhah seh a na nupa hon a na kinah nah jeng hon le iti kipana um ding ti chu. Sum le le gel hita nute ho jong. Numei ho vang hi sum ipeh le kipah pen u. Akipa dan u agenda bia mo nui nui jeng u, sum pe tong pa te ho. Kei jong ka pe ji. Lo kan la phat le, ka loinu ho ka pe ji. Envelope ma kho lham lou a ka pe ji le, room sunga ka chen tin ana sim ji, ka vet ji le, ne si si ji. Kipa um dan, Pathen thangvah in. Pate tamtah hi, ajinu sum musah lou jong um e, michip. Vo michip hon. Na chip behseh jeh a chu na insung damlou hi chu. Khatvei beh chu KFC a pui tang o. Anang in va school koma alu chop na neh sah sah chim doh ta chu. Lamka sunga restaurant jouse hi ka chena lou um talou hi, Pathen thangvah in. Ka ji ka chate ka pui ji chu. Ale i jite jong hi, i tao phat le phatthei na hung hi sopite ho. Na cha, na nao chu phatthei chang ding ahi. Nang ama jal a chu ei kipah kit chu na, i ji ahung mai le kipah chu me. Pasal ihi vanga, ven numei ho hoitah a, ahung lunghan u khu kipah lou chu. Asa kithan lang na jinu mukbang eng la kap hen lang nang nom tah a tuin na dom dom e na ti. Na ti dem. Ata nang na hilou le sei. Kipa khom ngai. Pathen thangvah in, amen. Hijeh chun i vet na hile, Pathen abot chu u na. Jacob hin Pathen abot chu akol cha he chu la. Phatthei nei bol u sa ka lha lou ding, nei lha lou jin, nei lha lou jin. Pathen mihem in amu ding chu anom pon, akhel he he boh poi. Akhel gu ahe boh pen hile, khel gu kihe bang chu anat ti dan dan chu ahi vanga. Jacob hi phatthei nei bol u sa ka lha lou ding Pakai ta pong na na chu. Hijeh chun na min ipi ham, ka min Jacob ahi chu. Na min tu kal i Jacob kiti lou Israel kiti ding tai. Pathen toh kibon pa tina chu Israel kiti. Nangma phatthei ka boh tai ti chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Na kipa lou teng le taona bol beh jon tang. Houin beh jon tang o. Eiho hi nikhat sunga i thusei doh mong mong hi apha khat cha um lou chu. Hotel bol ho jong na hoiten gel vo, dukan bol, hotel bol ho jong na nui thei lou le bol da jeng ta, nga jeng ta. Chinese proverb chun ipi asei em tile hitin asei in de. A man without a smiling face must not open a shop. China te vang ching mong mong chu. Mi anui thei lou, ame thei lou chun dukan jong bol da hen. Nu mukbang nge i bin cho dia. Koi hun di cha. Ai thi. Umdan hi houbung kem jo hi hen lang hile na. Ni thum ni li kibol le hen tham chakha. Na hung hel diuva ka tahsan. Ahivang nangho kou nom chu keiho tabang hi kit lou chu. Kani jong bol louvin lang sopite ho, ti ho na hi na. I neh lou phat le akhoh poi ti ho chu nangho na ja nom u chu la, leiset thu chu la chi chu. Biblical hilou chu me. Tulai a hi Bible jui di chu. Pathen thangvah in, amen. Ale maicham asem ding hin, hitin asei in, cheuvin achate ajite koma asei chu, cheu hitin Bethel kigo tauvin, kisutheng uvin, navan u jong kikhel uvin, icheuva Bethel lam ijot tou diu ahi. Hilai muna chu kagenthei nikho ahin houva, ati chu. Pakai Pathen dinga maicham kasem ding. Ka inkote ho kisutheng uvin ati hi, maicham hi mo bol bol thei hipon, minu mipa, nachate phat ding nagel ahile, kahin hil dan hin sei tange. Hilai a khanglai te nungah gol ho kahil dan hi, thenna hinkho kahil chu. Anangin jan seh a, nakhei ni ni to. Naberi chep to iti nahil dem kati chu. Kei hi upa ordain kahi jeh a, upa ordain pa chu athen ngai chu la. Houbung secretary pa then ngai chu la. Pastor pa then ngai ta. Evangelist pu jong chu mi vettona um thei ngai chu la. Inkote ho, hiche kisei phat le mana thip u ta. Chu jeh chu, nabon uva kuva ning an nei jeh uva. Ibui u ta chu la chi. Midang kou le chun hung lou di chu, asei lou di kei kasei. Ajeh chu van gam a nathol lou diu kahe. Ichena diu van khopi theng hi Revelation bung 21 in sei nge, Thuphon bung 21, chang 1 a pat a isim a hile, ichenna diu van Jerusalem thah hi, adung a vai, mile 1000 le mile 500 hi. Mile 1000 le mile 500 hin, hiche khopi theng chu, alhung le lei hi, sana theng sela, kijem ahi, ati chu Pathen thangvah in um. Ale, atheng sela kijem ahin, abang ho chu jasper song, onyx song. Chutah le chu ajouse chu akijem e. Hiche mun a chun, Revelation bung 21, chang 27 na chu ivet na hile, aboh himhim le, thenum thilbol a, jou pen a, alut poi. Kelngoi nou hina lekhabu sunga, amin kisun ho bou lut ding ahi chu. Hallelujah. Pate ho, nakingapchat nam kati. Atah uva kasei. Thutah tah in nasei lou jeh uva, iboi jeh uva kasei. Kerala a kache, kaum lai chun kum 4 kaum hin 1997 Bible College kache lai. Kerala ho chu Christian ahile thenna hinkho chu abeisa hi jeh. Eiho gam a hi kati ivet na hile, ipi alhai u ham kihel. Houin mai nalhun lhun le, nahin pohlhun ho chu Pathen muda dei umlou chu la, nalut nadem kati. Ka inkote ho kisutheng ute, ati chu. Kisutheng uvin, navon u jong kikhel uvin. Milim doi, gamdang mite milim doi ho jong chu peimang soh kei uvin. Bethel lam ijot tou diu ahi. Maicham lolhing, Jacob a maicham hi lolhing in ahi, Pathen thangvah in. Tunia ipi a nanga lolhing lou va. Kei a lolhing chu. Pathen thangvah in. Kajinu toh, kahung kichen kal hon hi kum 13 lang ahung lhing tan, Pathen jal in. Ale hiche sunga hin katao hon a, maicham puma katao hon a, taona mol a katao hon a, alolhing ho hi. Doctor hon chan anei lou ding tai tia kanei hi, Pathen thangvah in. Doctor hon, najinu hin cha nei talou ding hin, IVF i try diu ham tia, ken IVF chu kadei poi. Kei Pathen lhacha kahi kati. Kajinu hung kap tan, Imphal a them jouse kavetsah in le akap tan. Ahung doh in, ahung doh doh chu, ipi a nakap ham. Doctor hon cha nanei lou ding ati chu na, kati le hi ni ati ta chu. Kajah lou pi chu. Pathen toh hi psychologist kithou chu la, psychology jong kisim ahi jeh chu. Adih e tin. Kei Pathen hi very slow. Pathen kei chunga hin angang lheh jing e kati chu. Lolhinna dinga jong kalolhing thei pon. Kaloi ho abol jouse a, aboi pon, kei kabol jouse aboi ji. Ahivang lolhinna le, ajona le kalolhin thotho ahi. Tuni chan geiya ana itoh asah a, eikoudoh pa Pathen hi kitah Pathen ahi. Ama hin chapa, chanu ipeh hon ding, lungdong hih in. Tukal doctor iche talou ding, Pathen koma iche ding tai kati chu. Hallelujah. Jacob taona mol a kache hon a, Nehemiah prayer mount a kache hon a, ka room a Pathen kahin kou uva hon a, en ngol a Pathen kahin but hon chun, Pathen in chanu eipeh hon chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Neipeh ho hung pen pen ahi. Pakai, nang da kapeh lou ahi kati chu, apen masa kapeh lou chu. Tua kha kha gilou pen a pang kit chu akhoh. Kiphin, kiphin ji. Pa numei khat eipeh pen kakipah behseh, Pakai, adang jong thum be taponge, cha hi kimo nei nei thei lou jeh, numei jong alu behseh ni. Pakai keima thisan mong mong a numei khat neipeh ta ahile, adang thum ding kahe tapoi tia kathum talou pi chu. Kaloinun, pasal da natao kha lou ham ati. Katao hih e. Ajeh chu Pathen kathum eipeh tai kati chu. Hallelujah. Ahivang kalunggel hi Pathen ahi. Mihem lungthim a kamchanga thu chang khat aseidoh masanga jong hi Pathen chun. Kataona chu kikhoto hijeh chun, Kagel pa chu ipi chu, pasal peng pai, Pathen thangvah in. Ale doctor hon chu acheck uvin, kidong le hel numei ham pasal ham jong kadoh lou hin. Te pasal hi ho ati pai jing hi Pathen thangvah in. Abana thum louvin pasal Pathen kiti. Pathen thangvah in. Hallelujah. Pathen aphai kati. Ale hiche maicham chu alolhing e sopite ho. Hiche hin kagel hile, o Pathen in cha eipeh jeh in Pathen kathangvah e. Nikhat a mi khat ahungin ipi asei em tile, leiset a nei le gou ijat kinei jongle, cha kanei poi, cha kanei poi ti chu. Ahivang kaven jeh in ahile, cha adei vanga nei theilou, millionaire tamtah, billionaire vannoi a leiset a tamtah um ahin, hicheho sanga kei kahou joi kati le chu kachate jeh a kahou ahi. Mi mo chapchan hi chu, o, pastor nu. Atahbeh kasei. Kei koima ka-o chan lou. Imphal a mihao lah tah Pathen natong kahin, ahivanga tuni chan gei amaho sanga mai lhai jo kahi chu. Evangelist Paogin hi koiman avaicha da gel lou hi jeh chu anel nel a kalhai chu kala. Pathen thangvah in. Koiman avaicha da igel lou chu la tahbeh. Kama jeh a haosatna mel kaput chu. Pathen thangvah in. Hijeh chun alak lak kikoi le kilom ahi chu na. Pathen kathangvah. Evangelist bong khat, pastor bong khat hi na gep le lut in tin. Ho jong le na. Pastor pa ho bong hi ho jong le kilom lou chu. Kei kavei chap a kakilom chu. Hilou, ulun sa kei kilom chu. Aham dan chu kati. O. Pathen a ihou nau chu chu la Pakai natong ho. Pathen thangvah in. Hijeh chun kaloinu koma kasei chu, o, kei toh nana kichen kha na vangpha na lom lom e kati. Pathen thangvah in. Nang sei ta. Hallelujah. Nang kakichen pe pastor teni o. Pastor nu teni nagel hon le chu amani tabang kho. Perfect chu nang ni le. Midang toh kicheng hon le chun. Chapa lupna kona kihol hau ho kihe lou hi chu. Pastor pan mi lupna kona hol ha le kihe chet di a kibol lou hi. Chu kavet nai le, maicham sem mun ho vangphatna o. Maicham sem mun nupa kiti chu kipah teitei ding. Pathen thangvah in amen. Atao jing hon phat a chu sharing um ding chu la. Aji toh kiven. Tulai igamsunga kavet nai le, insung khat hi ji cha hi tho kihou lou atam atam. Kei vang kachate jouse hung imut nung pung 11 le kon kajinu toh kahung kihou ji ta chu. Tukum a ipi bol ding ham, ipi bol le hin pha ding ham, chutabang chu itabang hi ding ham, chate tuition fee iti pe ding ham ti kasei ji. Nute pate vang chu ana cho cho oi lou hi. Hi dih lou hi, Bible a kijih lou hi. Hijeh chu kipah sah tang vo. Numei ho hoi le hoi lou hi, pate chunga kinga hi. Appreciate bol tang vo. Ti kati nangpi hi nahoi cheh cheh e, ti ta. Vei khat ve. Pate bang khat le lungdon, mi ji toh kimuto le kichi ven te. Kim ne hon nahoi cheh cheh cheh. Ama jinu toh kiho, akichi bei phat nangpi kave ven vo pi toh le kile chi. Lungdon ma. Ti chu na, mi pa chan u chu la. Hia khu kei kajinu toh kakivop top jing na pha dang lou chu, midang toh kivop lou. Vachong neo jo hin hin tin, aloinu hin. Na kapalainu hi chu. Kapalainu chu me. Ai te guan vang a ho. Kava thao gu. Hia chu kaloinu palai aloi, loi khat chan hi amani di dia kiko hon le. Chongneo Lhingboi jong kiti hon lou, oja pi, oja pi ga kiti hon, oja khat cha man lou. Kajinu kapachat. Tulai exercise kabol le te na oi jong hung neo vin na, na fresh thei thei. Tuni lha hung ngap ta ngo kati ahile, as tuni lha vang hung da tange. In jui got chu. En ne di ji a chu, na hon tha lou di ji ba kapui. Kei mi kichi kai chu ta. Ajo khat le, mi kipui le na, ne di na bol di ba chu, ajo khat le. Nasei du theu ta, naphun du theu ta. Kache nung le, haneh ta, haneh ta nati di, ipi a mi kou lou, ahung kipi mong mong kati. Chuti a chu itha se diu chu. Keima chun an maneh di kinom lou na, jangkhai chan an thu hin sei ni kati chu. Sot deu ka, themkhat achom ba le achi jou a chu chomcha hin kihapsa hen kati. Inkote ho, numei hoi hen nati le pachat. Pathen thangvah in. Kipasah tong o, anui a le kipah chu la, anui a le dam thei chu la. Kave na hile najiteu pi hi TV bei toh kilou hi la. Napachat kha lou chu. Pachat tang. Appreciation bol tong. Compliment pe tong vo. Vannoi a mi jousen compliment na. Aphatna lang sei di ahi. Hijeh chun pachat kati. Numei ho hi mo dam mo mo hilou piu chu. Kaluchang nai tuni vang. Itiham kahi thei poi, en jong kanei nom poi ati kho, angaichat khat um chu la, kachen lang alu kho kajut peh na, asa sa en hun hiu. Tuni, ken hin hun tang e tile chu, en kadam ta chu ati pei jing chu. Chikah kho dam u chu. Amaho natna hi psychological sickness. Psychology damlou joh nahi. Hijeh chun kivoppi thei chan a kivoppi a, nikhat jong hi Calcutta kache na hile, Calcutta tu masang deu chun Calcutta na, Korean embassy khat na hin bol ding khat kanei. Ahile kache na hile, hiche hin, kaloinun ipi asei em tile he o, ahi thei ahile ka bill ba hi agih behseh in, kana sempeh mama chu. Sana khat hin cho tang o, ati. Sana khat chona da chu kaga vet na hile ko lakh 1 chang 70,000 chu anem pen chu neo cha cha. Vet kham jong hi. In gap, kihon, in gap diuva bol ngai khat. Nasatah a decision la ngai. Kajinu kipana di hi phat le, hiche na dei em kati le hinge, ati phat na, 25,000 man kachoh. Kahung lhun le ka zero kahi jing. Ahivang kabupi. Iti chan kahin dam kahe poi, kajinu jong phat khat ahung thi ding ahi. Athi ni le, akosana a, sil katha sanga, adam laiya atui khat aneh a, kajinu akipa di chu kadet thei joh ahi. Pathen thangvah in. Chule pate chih mo mang chi chi mala na chu. Ka in neipi nati ngal le sum koisah tang o. Chi kisei le vang tamtah hi kaloi ho seminar kalah nauva kakinel uve. Ken jite hi sum koisah ding kati le, Pakai natong tamtah chun koisah lou ding ahi. Chu ahivang chu chu iji napoh hi o. Sum mo jah jah jeng ho chu kikoisah kit le zero kilha kit ding chu. Na pate koimo lou. Kuva deri a cho cho jeng le boi le chu. Elijah in maicham sesa chu asem phat, ahile Lengte khatna bung 18 chang 30 na chu ivet le, Baal themgao ho toh akitep got kon Elijah changseh a pang chu na. Ahile maicham asem tauvin ahile Baal themgao 450 chu tao a kisun chan chan uva Pathen akou uva, vo Baal, na, Baal, neihouvin, neihou tei tei amaho kisan kijih chan chan u. Ahivanga, o khat cha umlou, Pathen dihlou hou chu la. Eiho Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, van le leiset sempa Pathen, atheng e, atheng e tia, van mi janel ten avahchoi chimlou Pathen chu, ama koma nakou tahtah hile, answer namu teitei ding, Pathen thangvah in. Tunin pate nute kipen thah taute, maicham sem din kahin tem uve o. Maicham sem tau. Nungah ho jong maicham sem tang uvo. Maicham nasem lou a, golhang chu nangma dia nakilhen ahile, wrong person nakilhen kha ahile, nahinkho lung kia nagenthei ding chu boi. Ju don sava, Pathen neilou, mi pengthah lou kiti lhen hi. Nakilhen kha le, Pathen neilou nakilhen kha le nungah ho, hin ngai uvo. Nilhah seh a, jan seh a, laphel sa, seh toh a, asah nakop. Ere, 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 kei na kache ding ta, kanu le kapa ten ivo khalou va nangni hiti bol nati. Najipan khong khat a nakhat ding. Nangin laphel seh toh asah nakop ding. Lungset chu numei ho nei kamu uva, akap tamtah kahet e. Numei khat jong hi, ajipa na, akhut ahe boh jong kahe. Problem ho hi YouTube a kathuseina kona phone hin holdoh a in bol jong um chu. Lungset um thei da. Ka inkote ho. Hoitah in nagel ding kanom in ahi. Nungah ho jong ching thei ta. Pathen anei lou le sana in kitom hen la haosa na la jon hih beh in. Vaicha jong le Jesu anei ahile nangman nakihol thu na le chu nom jo ding chu. Pathen thangvah in amen. Tulai sum neng ta hila. Koimacha vaicha agenthei um talou pi chu la. Ahivanga nave vo kum 30 jou le ve leu hen. Tua kiveina phalou a kivei a, khamna thei a kivei a, thingnoi mi pouva hou a, jat chom chom a, geng tabang a hou a, mi nei le gou sum guh nei ho jong, achate u ivet na hile, apha um lou pi chu. Khonung kavet na hile, aitah a, Pathen na kum 30 kahin toh ahitan, 1994 a pat a, kum 20 kahin pen pen in, Pathen na kahin toh ahi, kum 30 ahitai. Hiche sunga kavet na hile, ka inkote ho, kei mi vaichapa, tuni chan gei hinkho nom kamang e, Pathen kathangvah e. Kal ahoi le hoi lou e, poh lou pi. Ichena diu gamtheng hi, aboh himhim lut lou ding ti vang kimel cheh uvo. Keima dia sum it lou nahi jeh uvin nute ho jong kahin pahcha uvin ahi. Keima dia sum it lou hela houbung nahi jeh uvin Pathen thangvah in amen. Nachate hung midoh ahi kati. Naho khu hi akidan le khat hi chate nungah gol ho Pathen thu ahitan ijat nam khat in Pathen het vang. Nasatah a kakineppi tai Pathen kathangvah in kikhel nom nahi. Kagel jin ahile, keima hinkho jong hin, hahsatna ngen kana toh in. Sum jong kanei khapon, hol kana pon, hol kapoh jong chu nuijat kaum chu la kaloipan katophel tah ipehpeh in. Kanunga hunga hol hol ati Moirang Bazar a. 93 kum, 94. Ale nungah hon ga kideicha kit ding atu hol popa chu. Hol ipoh ahile koima in deichat lou ding dan chu. Ga kitoh kit nalai ideichat pen u ta chu. Hol in kiposuh nalai Moirang Bazar a. Ihin hou nalai, Ugin hoitah a che ding mo, hin ti nalai kate henu, kalunghang behseh, thidoh ding nge kati. Ugin hoiya nache ding ham. Kisei le ahen um diu hin kisei da tha. Bible kan sim jou tan kahung doh in, jama kan kichoh in kahung lhai le tan, Pakai na kan tong in, speaker la kahung lhai thei le kakimuto hon in, vei khat cha li cha nga nei ta chu, genthei tah a nakivah chu. Pathen in kei hi ka future ding ahi ti ni chu. Pathen thangvah in amen lang. Gollhang ho, Pathen na future ahi. Ahung lhung ding jouse ahi. Pathen a, Pathen na kolchah khia ahile, Pathen na sumil hih ta. Hichepa kasemdoh ding ahi tile, service le le hilou chu. Leiset a hi service le le hou neilou pi chu. Service neiya, ju a thipi tama tam. Cancer a thipi tama tam chu la. Agenthei tah a kivah pa, sot tah hing chu la damsel a. Diabetes jong veilou chu la. Tunia ipi dia nomsa sai diabetes vei uvem. Inchen building hi thupi lou ahi. Angong jong pe theilou atama tam hi. Ese o. Angong ape le ta hi. Ati. Eilou cha phek, phek kiti che. Hallelujah. Pathen thangvah tang vo. Ikipah lhu jong kiheidoh jing. Pastor pa kipah lhu sa le, ani hon a lengdoh jel hon di chu. Ajan kha hon ni dan hi kei sa na sa kit hon chu chi langa chu. Akei hi chomkhat kili den kit. Pathen a maicham a Pathen kihou va, Pathen asuhmil lou ahi. Inkote hoitah a nagel ding kanom in ahi. Ale chate huhhing a puilutna dia hi, minu mipa te, sopite ho, ni ijat en ngol a natao kha hita. Ni ijat Pathen naboi kha hita. Na taona um thei talou chu la. Na tao jongle, go bet but a na um phat le, taona mol jo ning kati chu kei vang. Hijeh chun Matthew lang i vet le, nangma vang na tao teng le, guhthim a taovin, na room kot kha in, guhthim a mu a na Pa henga taovin, guhthim a mu a na Pan, na san chu na pe. Pathen thangvah in. Ti khu chu ka chepi. Hijeh chun an na ngol phat le na inkote selfie la hih in tina chu, kikap hih in. Mobile jong post bol hih in tina chu la. Tule veta bong khat hin, an ngol a che pou, mobile a post a bol a status a koi khu dihlou ahi. Unbiblical, Bible toh kitoh lou ahi. Vei khat cha ka koi kha lou kiju. Ka loinu toh ka che jong chu kha la ka chate ka pui hon. Ka tao hon a. Hoitah a Pathen koma ka tao hon a lolhing jeng jong ni Pathen ka thangvah. Ai, ama sung jo ho an ngol hi, an ngol da hi kit hi ve. Pate ho, eiho an ngol vang hi ka hepon, itobang a ngol ham vang ka hepon. O, tamtah hi an ngol jeh a na ngol lou mai thei jeh hin sei. An ka ngol le tin tin cha le puri hin ne kit ve. An ngol neilou pi chu bu ngol nei chu bu. Kolte ho, sepai ho, puri a ahinkho uva hing u bou. Keini ma ka ngol hon phat le, tui le le kei ka don in ka loinu ma tui jong an adon lou pi chu na hoitah a ka ngol hon. Ka ngol hon a nilhah lang le, an neh di phat le, pung ni pung thum lang le, akikel behseh a cha vang ka, cha ho ka don hon. Pathen in na anchang choi chu imacha ding ati lou. Na anchang na sum ho chu imacha ding ati pon. Na thisan vet khat vet ni abei ding chu. Chuchu hi lutah a gel chu Pathen thangvah in amen. Hiche jeh a chu an hoitah a na ngol a hile, phattheina chan ding ti chu. Tuni lha a, la ka hung phondoh ahi. Cha na neilou ding ahi ti hon, a fail tauve doctor ho. In mun ka nei kit pon ahile, in mun ni ka hung tao kit hon tan ahile, mi in mun po a ka tao kit hon ta chu. Pakai, hiche mun, in mun hi neipe, hiche in mun hi neipe o Pakai, ka tao hon ahile, mi in mun po a ka che hon a ka tao hon a ong lai ho chu ka vet hon. Ka cho jou mong mong pon. Ajo jona in Pathen in tua ka umna hon Molnom phai, Khengjang kati. Khengjang a, kholai tah uva, phailei tabang khat chu plot khat val ipi hon. Ale ajona in Molnom phai tua ka umna Molnom phai isi o. Lajang phai koma, S Gamnom jang nui. Hilai tua ka chenna khu in pe hon tan, plot ni ipi hon tan, Pathen koma ka tao hon in, hiche hin, na, aban ban hung kikhangtou chu, Pathen thangvah in. Keini vang chu tao nei jeng chu. I thum le tao ding hi jeng. Ale nikhat hi ka bong ka na in ka gollhang lai hin. Ka hung ji nei phat le, sum ka hung hahsat le ka ji ka chate mi a chat le chu ka nop lou jeh in bong ka vet hile 25 hung hing tan. Api hoi chih nga hi pulin thi ding na um tan. Ka pa in, ka pa dam lai hi jeh chun, boi thet u tin, a government bong te ju tau te, amo thi kama mun sang in ti. He pa, ka hung tou ding hi ka ti chu, Lamka pet ka del touvin, gari in ka chen keng ka ti. Ka hung tou ding hin, ka tao ding. Bong a jouse ka hoi lut in a keng ka vet le, a thi ding mi Ukhrul langa, loi a ja ja thi ta. Keng a thi ding hesa ta chu, mi kiniam ta le. Ka tao tan Pakai, Egypt gam a, Goshen gam a chu na mite a chu imacha athi pon. Aganchau jong athi pon. Nangman abon in na umpi, na umpi mi chu Pakai pul jong na veisah pon. Keima hi Pakai na cha kahin, ka houna ding kasei, ka kivahna ding kati, houna ding jong kati pon. Phatthei neiboh in kati. Ka ganchau jouse nangman thisah inte kati. Egypt gam a jong chu, Egypt te a chu atha chu la na. Israel te a khatcha thilou pi chu la. Hijeh a chu nangma Pathen dih nahin ka tahsan e kati le khatcha thilou. Vohcha ka vah thei poi natiu ho. Na thaset jeh a mi an na vah vah le thilou ta chu. Min dishwash po. Na, mi dia gel lou chu la. Dishwash po. Hand wash po kisil tha chu iti dam di. Eimi ho ho got na hin sei. Nupi ho, nute ho hin ngai vo. I ho nu mu chi bon va. Hepa, nei haosah teitei u tin tin. Vohcha ni lele toh. Uinou go bet bet khat ba kit. Changkha phung thum. Kolbu phung sagi toh tun te. Mai phung nga. Pakai, nei haosah inte. Hao hih nate kapi. Atam tu pan, atam a di ti chu la. Nabol nga nga le vohcha chu 50, 100 be navah lei thei chu la. Bol tah tah umlou chu eimite hi o. Kavet na hile bol tah tah umlou. Ale Pathen lhachapan, na khat an toh le kidem kit ve ta o. Pastor hon vetan, akivahna diu an seiuva, an bol uva hile leiset a ngailu tai kiti. Chang chang beh khat bon tuh khalouva sei sei. Pastor kalungset chu kei. Kei vang hi ahom joh in kapon kakipah in Pathen kathangvah e. Kahop chu. Nikhat a jong chu ka upa pu genthei koimacha kakhote uva seise. Upa pu khu, vaicha lele seise hilou chu la, vet ngai chu la. Nikhat ni kadoh chu. Ale khotsip dong ho ache uva hile. Pi den ni lou kaja. Hiche phat a chu ka inchang chu kaloinu in, kaloinu koma hi kasona, abon in hah min kihoppi kati chu beh khat na, beh ni jong le abon a hah min kihoppi. Kaseiset lou pi chu o, mi naseiset ho khu napanpi lou chacha naseiset. Ahivang thi ni le pon hung khu ve ta chun tuin khu tang o. Na pastor ni ho, houbung lamkai ho hi, na ngailu na le tun bol tang o. Kei jong na bol diu le tujan hin bol tang o. Kikhen phat le na, ka khona me thai jong to kho lou pi. Hichu la, ka thi nunga, siang tha sa pha jo chu la. Ka thi nung le kin het ahi ve tang. Ka dei jong ka dei talou pi. Ni ngailu na hile, chakhon khat beh na choh thei chu la tua. Evangelist pu hung o, alu chop beh na ni aseng ni na ti thei. Pathen thangvah in, amen. Athi nung le, kati, kei jeh a kapa thi ni a kei ka houlimna chu, pastor pa na vui in na. Nangho pastor pa na vui chu kapa. Kapa hi kum 90 val in athi. Achapa lhum pen kahin kakum jong atam tai keu. Ale hing sot lou ahi, Pathen kathangvah e. Kanu adam nalai. Ale ipi ham tile kapa hi, kavet na le Haijang ho kahi, ong kei original ahi na, S Haijang ho kahi, Bethel sa. Kasei nom chu ipi le kapa thi ni ahi, kapa hi kum 10 val kajinu toh kahin boipi tai. Achadon na del kape in, boipi thei chan kaboi, he pa, he nu, nathi ni hon le kei vang, kosana kapan lou ding ahi, imacha kapan lou ding tai. Kosana a sil kitha khel a tua hi naneh tang hon tai kana ti. Kanu le kapan kachunga hi, kipah mong mong hi Pathen kathangvah e. Atah pen pa chungsa kipah, abana pa, London a cheng pa sanga jong kipah chu. Abana pa sanga kei chunga kipah pen neo pen pa chu. Ajeh chu kei kanu koma kache phat le, akhut katuh a, he nu, kati, he nu, nahat nalai ne kati ding chu. Ale atung tun kaga sotpi jin na, nakham chet chut le kati a. Ka in a kapui lha a, kajinu kasilsah ji. Ken jong kasil a, na samphu a. Samphu kanu jeh a, kanu chu na, asam kasoppi. Kasuhtheng sah uva Haijang kakoi ding. Pathen thangvah in. Pulpit lele a themte eiho chu eiho hi. Practical umlou te, thusei ho. Kanu kangailut dan, tia evangelist khat asei lele ante, kalunghang a, kaga va lele anu chu chenna ding helou va um hi. Kalunghang a, kahouset chu la. Kajinu kahel laitah jong khu adih chan sei lang na, la palai nu um hin sei ni. Kanu le kapa hi ken kavah ding kati, upa nahin tan neo ja pen kei kati. Nanop hinam kati le hinge ti pan na qualify nai kati. Ngai chu la. Tulai a nu le pa ipi a, mou ten aja thei lou va, angailut lou ham tile pasal mitmo chu la. Nang mitmo jeh a, nanu le napa min imacha gel lou chu la. Hoitah a ken kanu le kapa kangailut jeh a, kajinun chang khat asei ngam lou. Ahivang kanu le kapa khun, kajinu le pahcha kit. Kajinu koma khu thima kasa boi, Lhingboi hiche, 500 kapeh o, tunin 1000 peh o, 1000 nahop peh o kati jeh le, agapeh le. Nikhat ni Ngolum te kamun. Boi, ven nang sanga lhingvoi ingailut joh a chu ne ti. Mahajon pu chu aheimil chu. Hilou. Kei abol kei bou chu ahivanga kajinu toh kitoh phot le kipa um chu le na Pathen thangvah na. Leiset a ijat a, ven kikina jongle, midang toh kina o phoh poi, na insung mi toh kina hih in, nanu le napa ngailun kati chu. Hijeh a hi, tuni chan geiya phatthei kachan na hi. Kapa hi mikho ahin, ka u chate jouse, amou te jouse, ahouset lou khat cha umlou. Kei jinu kamse a, ahou lam kahet kha. Kachate jong khatvei cha na, vei khat chu bel ase keh uva, glass khet, khet la la jeng, ahivang kachate apho lou chu kapa. Koi ham apa ji. Pathen thangvah. Kahe bol chu la. Agil kijop chu la, agil ten ta, Lamka pat a kapo a. Akipoh le, kipoh le tante, kapa chunga hi ijat lou jongle, tun diu na katun ding ta, soi kakei. Ahile soi kakei ahile Pathen jal in, emergency a Raj Medicity a kho, emergency a kiva um chu kapa operation pung 4 sunga bol. Agil ache ten uva, agil asom a e na ta na. Chuchu thi te cha thi tabang hita. Hai le le hita. Ahivang asop thei ma damsel a, kum tamtah hi ma. Hiche bang chu decision la ngai chu la. Tuni igel diu apha chu, ipi ham tile, maicham sem jing kiti chun anu le apa ngailut ding kati ni chu. Asopi akhoto teitei ding chu la. Tulai mang chu mou hung lut ding jong kakicha. Ahung lut na pet na, nanu le napa jong kha, katu khu kavet le kaleng nge ti. Khosa lou. Eiho chanu te jong boi. Pasal ho jong boi. Mama boi tama tam, anun asei sei. Ja mo len len jing tama. Bethel muna maicham sem uva chu ngai vo, ache tauvin, akipetdoh tauvin le, ale doi jouse chu na, abilba uva, asangkholou jouse chu Jacob apeuvin, Jacob in gangpi phung noiya Shechem muna chun agavui tai. Apeimang tai. Avui mang jouva, akitol doh doh chu maicham asemna hi ve o. Akitol doh doh uva, maicham dinga akijot lai tah uva hi, Pakai a kona kichat tijatna, melmaten ahin del diu, Dinah kiti nuna, Dinah kiti chu Shechem miten, Shechem a lengpa chapa, na rape abol tiu ti o, pumthou a lutpi chu la. Ale chep kitan uva, abona Simeon le na Dan kiti ho, hitai asat lih gam u chu. Jacob chate chu asat lih gam uva, melmate chun family khat le le aum diu ta chu la, adel diu kichat tah um lai ta chu Pakai in maicham kasem in ati ta chu. Achedoh doh uva chu kichatna Pathen in alhun khum tan. Hijeh chun Jacob chapate chu adel ngam tapouve ti chu. Pathen thangvah in amen. Insunga boina nanei phat le, tauvin kati chu maicham a. Kiphona nei. Financial problem nanei phat le tauvin. Seidoh theilou betna nei jongle tauvin kati chu. Nagentheina mi koma sei, nasei a, pastor nu bou hi naboi ahile, mi koma sei hih in kati chu. Mi koma naboina nasei ahile, mi naseiset ding chu la. Chusang chun mol a chen kati chu. Taona cabin a katao ta kap tan, Pathen nakana chu najahpeh ding. Pate ho jong nalungdon na um le, Pathen koma kap in, Pathen in nakhankho ding ahi na. Pathen thangvah in amen. Nute ho jong nakap phat le, maicham phunga nakapna Pathen aja. Nalungboina jouse kitol mang ding. Najipan Pathen hetlouva, ju alop jongle Pathen koma taovin. Pathen in najipa lungthim chu akhel ding ahi. Nahan han sangin Pathen koma gaseidoh jon kati chu. Nungah gollhang naboina, boina nanei a, lolhinna nanop ma hile, mi koma, tutor ho, professor ho nadoh sangin Pathen dongin, Pathen lolhinna napeh ding. Hijeh chun Jacob hi maicham gasem in ti asem phat in Pathen lolhinna apen, Amelma ho jong hung ngam tapouvin kipah tah in um tauve. Hallelujah. Nangho jong naboina jouse uva hi Pathen in nahodoh peh diu ahi. Asuhlhap ding ahi. Tuni hin kagel in le keima chungchang a sei ding tamtah kanei e. Ka inkote ho, ven, kei hi mi vaicha kahi. Kahina mong mong mi lhasam kahi. Ima jong kana nei jou poi. Toka ni sangkol ni a Kerala State na jon kahi. 2000 le le kakipoh ahi. Kathi le thi tange tia che kahi. Ale Nagaland a sopi ho, i sopi ho. Nagaland State na theology kajil khompi jouse in noise uvin ajeh chu imacha kanei poi. 97 kum chu tulai tobang lou hi o. Phailei pari khat jong chulai chu 40,000, 30 na men nalai hi. Kai S Haijang ECA church jong khu tua lakh lakh a pedoh vanga 300 cha jong ipeh jou lou ahi. Ahivang kalhasetna jouse chu Pathen koma kakoi jin ahile Pathen in na eiumpi chu Pathen thangvah man la. Cycle kadei behseh in cycle choh ding kati le, cycle chu kanu in mi haosa ho ding hi bou ve, eiho ding hipoi ati. Ahivang kala kitou hi. Pathen thangvah man la. Leiset a atui tahtah jong kine tai. Pathen in gam chom chom a jong speaker le eipui tai. Pathen thangvah man la. Ahivang kavet na hile, tulai hi eiho nam hi kavet na ihung hou diu chu. Acham louva ihou diu chu. Kukite jong Pathen ahaosah ding ahi. Ihaosah teitei diu chu Lamka jong hi better greater na. Nangho lang jong tila, phailei hi chu la hivanga dim ta hila building. Kal um gam ta hila, London kache kageldoh chu. London ho jong hi, British te hi, aveicha lai tah revival alhun lai tah hi, naha hou lou ahi ve. Ven tu tobang lou ahi. Ahung hou phat uva Pathen adalhah uva. Tua hi houin che um talou ahi. Houin adalhah sal tamtah kagave e. 2019 kum. Ale, chu kavet na hile, eihon in dalhah diu kahet tah chu. Ka inkote ho tulai, khamna thei in, ichate jouse atha ding ahi phat in, maicham sem ta, pate, nute ho, kihatsah. Kahat poi ti. David jong Pakai Pathen min a kihatsah nalai ve ti chu la. Pakai Pathen min a kihatsah nalai ve ti le, nang kihatsah in kati chu. Kipen pha. Naveicha nakhohsah hih in. Phat khat le, nanuisat a nalhilun napa chu. Nanuisat ho chu, nang jong nanuisat ding chu la, Pathen anei le. Kipen phat a. Nachate amol belbul pa chu hung kipen pen tin, ana sapen ahung pang thei chu la, kineppi tan. Lekha thip lou vang chun mo nuisat ta. Tilkhou tan. Pathen in na mihem a khantousah ding phat le koiman asuhlhah jou lou. Itama min nadem henlang, min nanuisat jongle Pathen in nang chanda koi chu koima chang thei lou. Nang nachan thotho. Hallelujah. Ja maicham a Pathen bel in lang. Pathen bona le annual pum in kum 7 nabol o, kum 10 bol in, kum 10 sunga nakikhel lou tah le kati. Pathen thangvah in man. Nabonchauvin Pathen in maicham sem ding din. Ichan cheh uva din Pathen phatthei boh peh tahen.